Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, kamera bat dirudi berroioan dagoela sartuta barruraino. Eta hemen etortzen gara berriz erre Total Warhammer bi honetan, Repansen kanpaina bukatu genuen, eta orain kanpaina berri bat hasiko dugu, bukatu ez dakit izango da apur bat gehiago erlasatua. Eta kanalerako otsailaren 17 heldu arte bitartean agian kanpainan aurrera egin dezakegu edo ez, hori ikusiko da, beste gauza batzuk ere planeatuta ditudalako, beste gauza bat egin dut. Eta ongi etorri Morathi Burdi Fin kanpaina honetara. Morathiren fakzioa deitzen da el culto del placer, culito del placer, Morathi Burdi Fin. Ea zer moduz moldatzen garen elfo ilunekin, mekanikekin eta beraz, kanpaina berria, Imperio Mortalak. Bai. Heed me or perish. Elfuiunekin relazioari hogei, kaosa espandido egiten du. NG-koekin ez gara ondera mango. 25 gutxiago magia unitateetan, erorein akzioak 50 merkeago, kausaren korrupzioa gehi bat, pertsonen guztiak, eta mantenimendua 50 gutxiago eroi guztiei. Txanda bakoitzean
pertsonai eroi bakoitzak 2 puntu leialtasun lortu ditzake. Txanda gutxiago ekartiren sakrifizioetarako eta 50 esklabo gutxiago. Eta zean ditugun unitate estrak, gerra hidra, sorgin gerlariak, sorgin elfak eta unitatea. Beraz, aurrera eta hor morazi morrizadak egiten. Kamera bat da bere rolloan. Ea non hasten garen, hori ere garrantzitsu izango da. Ia 6 etxai ditugun inguruan eta hor jakiteko. Elfo silbanoak, izaki animaliak, eskaenak seguro. Jokoa vanila da. Unitate modak eta horrelako egizitu sartu. Batzutan horiek agian zaute jokatzen setio bat eta batean puf! Partida pikutara. Ja, bueno, morazi eta malekit ama eta semea dira. Eta morazi beti plan bat dauka. Morazi elfo ilunen artean izango litzateke Batman moduan plan bat dauka eta punto pelota. Eta askotan erabili du bere semea konturatu gabe. Eta agian semea gehiago ez da konturatu izan nahi. Edo amarekin duen influentziak agian bere defentsak apur bat ahultzea eragiten dute. Elfoak dira, beraz ez asko burua jan horrekin.
Azkenean. Bendiciones oscuras, hechicera bruja. Eres denigrada por todos, pero tu poder no tiene parangón. El caos te impulsa y nadie te podrá hacer frente. Tu hijo te ha enviado al sur, lejos de tu bastión tradicional de Grond, para asegurar la lealtad de los que desafían al rey brujo. Destrúyelos o somételos. Lo dejo a tu juicio. Los odiosos Asur de Ultuan también te han atacado y sus tropas han desembarcado en Nagaroth. Repélelos si eres maliciosa. Invade los reinos de Ultuan y véngate de ellos. Al sur, en Lustria, viven los hombres lagarto. Sus junglas no son aptas para un asentamiento, pero las bestias en sí son excelentes presas. Hace mucho que permites a los señores de la guerra de Nagaroth desafiarte. Oh, hechicera oscura, es la hora de recordarles y de que el resto del mundo aprenda el gran poder que tienes. Vale. Corruption of the vilest sort. Diplomacia. Puedes gestionar tus relaciones con las potencias extranjeras mediante la diplomacia, mi señor. Sopesa la situación con cuidado antes de aceptar un acuerdo. Ahorra I am the first sorceress. tecnología. By my Vamos, desires. Magara. Iru. Machines and sorcery. Sandabash. No la plantea, gané saqueado.
Hori gure mesedetan erabili dezakegu agian. Sei... I watch from the shadows. Mugituko Ambition gara makes horra. haste. Plots to enact. As the grave. Melting into the forest. Alizanar, hemendik ez badago... Hemendik ez badago, hobeto. Vale. Txarra. Speak. We hide. We hunt. Silence. Irabazteko aukerak No. ditugu. Guide us, Cain. Ez du jartzen To the zenbat. vengeful slaughter. Bueno. Tear this place apart. I am victorious. Claim this Guretza. place. Nagarite pikutara. The mother. Konpondu beharko dugu. Konpondu beharko dugu. Favored of the Witch King. Words are crucial, don't you think? Pick yours, Cap. Definitely not. Be quick. We will at least hear you before deciding your... Gladly. Vale. Txaro. Cruel Dreadlord. Ah! Gainera eurekin gerran gaude. Orain konturatu naiz horretaz. Aupa ni.
Lehen da biziko kagada kanpaina honetan. Gainera hasieran. Vale. The dark roast. Horazi. A would-be traitor amongst us. I am the first sorceress. Bewitching fury. Unthinkable. Arianor. Libratu gaitezke. Txanda pasa. Naun klana pikutara. Edo. Oh, nantes gatos, A vile corruption is spreading. Phoenix Queen. Nahiago jokatu. Marathi. Dark elves! Cold-blooded killers! Taldeak daukaten ez magia. Dark shards! Benetan ezin zaret diskutatu. Hemen.
Marathi. Morazi hemen. Otzik ez dauk emakumenak. Hasiko da bizitza rekuperatzen, hori da. Urak datoz. Ongi, ongi. Dark deeds. Miasma. Eta hemen besortzen hori da. Hauek proiektilekin asko sufrituko dute. Eta Morazi ere asko sufrituko du. Dark shards! Jarri zen eta bur bat aurrerago. Glorious destruction! Bueno, handik falta zaie. Gur daukago gantaia. Metrotara. Gehiago urreratzen The badira. merciless host! By Drakira! Dark shards! Eager for battle! Slaughter them! Ulthuan's doom. Feel my vengeance. I go. Dread spears! Kill them! Massacre them! They attack from afar! Behold my fury. Dark Rider crossbows! Luego, Moving out! Horra. Hand sorcerers. Heed me, dog. You're right then! Understood! Nagarothi! Glorious Marathi. dark magic! Dealers in death!
Mothers of murder! For Cain! Dark shards! Glorious destruction! By Cain! Withdraw! I am death! Druki! As you say! Zenbat eta gehiago akatu askoz ere hobeto. Battle ready! We understand! Dread spears! Slash! Die, weaklings! Our strength Dark is Rider waning! crossbow! Anabrema! Cut! Dealers in death! Hack! Cut! Dark shards! Going! Dealers in death! Massacre them! Orders understood! Marathi! In Malekith's name! Zenbat eta gehiago akatu askoz ere hobeto. Terror and death! Slay them! A ver, aviadura handia. Ay, Morazi, Morazi, Morazi. A ber, tropak berreskuratu alditugun apurtxo bat. Arriskutsuena gutxi gora berak handu ditu gorditik. Espadarak adelantzak bizirik, hauek nahiko ikututa.
Ja kameraren asuntoa ja berdin zait. Pom, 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 pom. A ver. Take these wretches away. Ride, Solifet. Duzunean, Traitors do not last long. I am victorious. Jokatuko dugu. Badirudi kamera itzuli dela. Gainera, garren erasoa denez, irazten badugu suntsitzen ditugu. First sorceress. We are ready. Merciless Zuen warriors! artean. Mother of Morazi. vengeance. Zorginak atzerago.
The Eta merciless zuek host. aurrean. My blade hungers. Slay them! By your command! Carnage awaits! Advance, Druki! Death is coming! Glorious destruction! Kill them! To destruction! Going! Onward! From afar! Blood for Cain! Attack! Murder awaits! Rend, tear, hack, smash, cut! Advancing! Moving out! Terror and death! Dealers in death! Druki, forward! On to slaughter! Onwards to murder! Forward! Blood will flow! Witch elves! For Cain! Dark shards! Halt! Listo. Gure guluarren lauden unitate batzuk berreskuratuko ditugu.
Espero dut hirugarrenan apur bat zertxo bat azkarra joatea. Dispose of them. Hatred drives me. Observe me. Observe glory. I am victorious. The hag sorceress ascends. I am the first sorceress. Vale. Know me and despair. Ven baitan da pasa. Hag sorceress of Grond. Let all tremble. Bitzen dut gero ona. This will fail. No. Zan da pasa. Vale.
the Sunderer. Heartrender. Marathi commands you. Fight. It is ours now. Whispers of disobedience. We shall see. Feared, but I'm sure your little message will be most interesting. Very well. Yes, we will at least hear you before deciding your unthinkable. The sister. With regret, I must declare you our enemy. I have better things to do. Oh. Bloodthirst. Whichever woeful deity protects you. Denied. No es que esa tú eras ahora ganó. My visions predict failure. El imperio bera gauzak egiten. Ambition rises. Mother of the Druki. Destroy them all! Revenge awaits. Claim this place. I am the first sorceress. I watch from the shadows. I am Morathi. Gatel. B.
hag sorceress of Grond. Txanda pasa berriro. Mi señor, una potencia rival desea efectuar cambios en vuestras relaciones. Vale. Diru gehiago garazten dugu. Eta hori beti ena da guretzat. The Dar grows stronger. There is growing unrest. Madness fills the air. Anarian's bride. Mother of the Druki. I am the first sorceress. To arms, Druki. Man the garrisons. Sidrador pikutara. First sorceress. I watch from the shadows. I am Morathi. A vile corruption is spreading. Hori hor. Vicious warrior! Welcome. The Black Court will hear you now. Agreeable. Black-hearted. The Druchi are malicious and cruel. Speak carefully. Yes. Northmen come! Txanda pasa.
Enter and speak, for time is a luxury. Ahí. Tu prestigio es cada vez mayor. The very air is tainted. Sorceress of Nagaroth. Servant of Hecate. Pausing to sacrifice. Enchanting beauty. My children. Hag sorceress. Medio ronda hori. Txanda pasa. Power blooms within me. Bueno, rengo txandan hori. Traitors do not last long. Your will? Farewell. Corruption of the vilest sort. Me hacía que ir en Villa.
Gero ondo sikatu, eta listo. Gracias. Eskabenak agian hor. Morathi. Sentitzen dut, baina bai. Bewitching fury. Sorceress of Nagaroth. Dark paths await. Biderik luzeena. Opai. Sildarato. Corruption is rife. The balance of power shifts. Beste gauza batengatik egin dut. I grow impatient of these constant interruptions. Ongi. We Druki all want something, so speak. Benetan tirarnos Juan Pikutara. The people are displeased. Supreme Sorceress of Grant! A would-be traitor amongst us.
Supreme Sorceress of Gron. Harresiak ditugu. What? Feel my rage. Gorra joango gara gorrokara. eta Servant joango of zen Hecate, bring it down. To the vengeful slaughter. It is ours now. Ogros, mi señor. Esas criaturas nómadas son fuertes y The estúpidas. winds are changing. Sister of the Dark Convent. Let them suffer. They have their uses. A ver, zer egin genezake. The mother of the Druki will hear your... Hag Sorceress of Bronze. Mother of the Druki. Yes? My dark heart is yours. The way is open. I watch from the shadows. Darkness is spreading. It is willed. No stopping me! For the Witch King! Kill them. All of them. Fear the dark. By my desires. Vale. A vile corruption is spreading. This is absurd. Our power is unmatched. Naggarothi sorceress. Elenil! Success! This one is capable enough. The world will burn. We will destroy all. Unrestrained. Absurd. Beyond even Quaish. Enchantress.
Anda, pasa berriro. Tirano que en contra. I should cut you down for wasting my time. Tirano, gracias a todos. Agian ez duzu hori oso ondo pentsatu. They fear the darkness. Sorceress of the Dark Convent. Supreme Sorceress of Grond. I am Morathi. Your words are nothing. Speak. Show no mercy. Revenge awaits. Claim this place. Whispers of disobedience. We shall see. Mother of the Dark Convent. Seeress. What do you seek? Druchii Queen. The winds stir. Madness fills the air. Corruption of the vilest sort. Bueno, beste gauza bat egin genezake. Pikustera bidali.
will hear your insignificant plight. Hostia, en contra. Oathwan mages are weak. Feel the power. Dark sorceress. Dark sister. Sweet destruction. The mother. Unlikely. Chosen of Hecate. Hecate, guide me. Traveling. I am the first sorceress. Hag Sorceress of Grond. Raw power. Servant of Hecate. I watch from the Shade in the shadows. zone. Phoenix Queen. Foul sorceries. What is your dark purpose? May their deaths be slow. This was your destiny. Revel in this glorious slaughter.
Druki sorceress! Zarkia, zarkia. Dread presence on the waves. Is it time? To arms, Druki! Man the garrisons. You called? Bring it down! I am triumphant! Adequate. Yes, adequate. Vale, men. I am Morathi. Traitors do not last long. A bloody victory! Praise be to Hecate! Anda, vaya. No. Asser traditions make them weak. Peerless! Faster now! Hag sorceress. Bewitching fury. Jokatu dugu.
Argazkitza. First sorceress. Dread spears. We are ready! The merciless host! Nagarothi. Battle ready. Halak! Gu mugitu beharko gara. Hemen argazkitza bat ateratzeko. Behold my fury. Yes. Onward! Cold-blooded killers. Murder awaits. Vengeance will be so sweet! Merciless warriors! For the king! Druki! Carnage awaits! Dealers in death! No survivors! Kill them! Merciless warriors! Druki, forward! Die, Asura! At my command! Merciless warriors! Corsair handbows! End them! Kill them! They cast against us! Glorious destruction! Bleak sword! We are ready! Die, weakling! Fury, come forth! Apar awaits! Fury! Witch elves! Dark shards! Destroy! Nagarothi! No survivors! Matriarch! Lead Mater! Corsair handbows! Halt!
Marathi! Destroy everything! Morathi el lugar será. Benetan ezer helduko. Feel my fury! Hey! Feel my vengeance! Tiranak pikutara. Ai.
What was theirs is mine. Darkness is spreading. Supreme Sorceress of Grond. Searching. Hag Sorceress of Grond. Fear my mallet. Please, share your inanities with me. I'm... What? Your fate looms before the Black Court. Good luck. Agreeable. Dreadlord, I will inflict such horrors upon you. At your service. God be good. You have the nerve to stand before me? Understood. Servant of Hecate. Death comes to all. The world will burn. Ba, beno laguno, gau izan da dena, espero gustoko esan zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur.